أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. O da ga sukuni, o da ga sukantana Alla tiga, o da Alla mama, Alla banna kebe gede, o da ga suku fuke taxe yere kundu. O suwonto ɲani siri, a do ɲaxalinto, o do xaranmoxo, a do o faba do gida, a geni Cheikh Malle Koita. Arke Abdallah, Abdallah o ga subini o ga terinkana. Bo Allah subhanahu wa ta'ala ma kite o daga me walla debe ke noxoni. O to France ni moxo ay, a moxon xoto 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 ɲani. Sere la wa foyo go ŋanniye ŋutu. Allah wa waxati gebe ɲana do ken po batte ŋa na ɲanta kitana na réaliser quoi. Bon nda ŋanniya dalla nanti na Cheikh Simbara na a moxon kona nanti Cheikh ke ŋa fera ɲana ŋa kitana moxo be na numéro, a numéro ɲi meme ni maxa, na numéro kitana moxo be ŋa mulla. O nan daga ziyara ndebere. Bawro ku Allah da foyo goro i kenni o gana sere suŋere tuwaxun ti men ga ŋata, o wa kaman xanna, o gana xanu xa o ni xanna o n daga ziyara. Wala, o wa ken sere su gotu, i wa ken toyi quoi, ŋa ken deberini sere gebe, gebe, gebe. O Cheikh Malle nda lana, a ŋanni nanti il faut kuna daga ŋeri, i noxu ŋa na daga kuni. Yo Allah kite inda me ɲi, Cheikh Ali conférence ke kota no gadi me wori. Nanti gi me ken kamma ken ke a kota ni. Bo ke ɲa ni sino ɲi me ɲa kamma na tafsir ke subi siri TikTok ke kamma, ŋa subi na fonne ga fe. Yo xa walakin Allah subhanahu wa ta'ala kite yi, a kota yi. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Yo kuda xanu, mais Allah subhanahu wa ta'ala xanu a kota nan to na me wori. Yo le inda kona da nanti, daga na kita maxa su ŋa mula na la ziyara. Yo da rendez-vous kini na ɲa lenki ya, Allah kite yi lenki ya. Wori na la kuɲi korenŋa. Kebere Cheikh Mbaye ke, wori do ziyara ɲa ita. Wori ya na kuɲi, o xaranmoxo wa ni, o tuwana ɲa ni, o gidano, o xisen xa ni, o na ro na kuɲi, a na duwo do, a na conseil nun kinoyi, bawro fataginton ni kuwayi, kuwano ziyarana, hadamarenme tuwana, i ya no senondi, parce que i ga ti العلماء ورثة الأنبياء, ke faru ku i ma kanŋe toxo, i ma xalisi xulle toxo, gere kebe toxo ta kenni, kenni tuwaxu ke. Be i xa, i sigiti ken golle ay da'awa, ke bire na soro laga no wara yi no xaranŋundi, o gan xawa o ga birene kille be kamma, kille be go tumani. Bo ke ɲa ni, ay kori ken bane ita, xana an fo maxa, yona, o na micro ncaga ni katey, mo na kini, o ga kini, a ga tino na kini serebe. Yo, ori men ni ke bane ita, inshallah, xana an fo maxa. Digamu ku i ra nti tawunu, parce que tawunu xaranmoxonu joɲani. A ra ɲa digamu ku i ra nti tawunu siri. Yo, len ku benu ga siro ta, xeeri ɲani, ku benu ga ma siro, xa na famta nanti xara len digamu ɲani quoi. Allah ga na xeeri ɲo da xa danŋa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك. إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا شيخنا الفاضل، ونقول لك تفضلا، تفضلا، تفضلا. بارك الله فيك وجزيكم بخير إن شاء الله. آمين، آمين. Yo, katinga, digamen sagane kati Mamadiya. O xaranmoxo yere Mahamad Kisma So. Bismillah, na xasida bane ko ŋoda ma felo. ما شاء الله. Andi famu? An ga na duta xasida nga waxati kebe. Yo, kembiro na Mamadi Touré digamu sagane kati. إن شاء الله. So, بحور الشعر وافرها جميل. بحور الشعر وافرها جميل. مفاعلة مفاعلة فعول. أبا بكر دعوتك لو أجبتا. أبا بكر دعوتك لو أجبتا إلى ما فيه حظك لو عقلتا. إلى علم تكون به إماما. Tuwaxu ɲani kenŋa de, Cheikh. A na sere ɲa kanan kenŋa. إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرتا. ويجلو ما بعينك من غشاها. ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك السبيل إذا ضللتا. وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنتا. جعلت المال فوق العلم جهلا لعمرك في القضية ما عدلتا. وبينهما بنص الوحي بون ستعلمه إذا طه قرأت. وركتو غرم غنون غرم الشيخ. Tuwaxu me fete, tuwaxu gumu ku, tuwaxu gumu ku. A xa su do golle, ayna xadema, Alla ga no to anon de ma de Cheikh. Tuwaxun cirenni, tuwaxun ni xeeri, ayna ɲaŋoda, o tunka ciren. Tuwaxu gumu kun, da'wa gumu ku, ayna xawrugi, kamane sira, Alla ga no xaramoxonun tuga. Alla ga ni tango dangani, Alla yimme ti na tu, i do tuwanu lagani wurege. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. O ra ka to xaramoxon ŋa, ken ŋa ni Cheikh Malle ko ina ya de Cheikh. فعول، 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 فعول. A do Cheikh Malle, a do Cheikh Malle, ayna tugoda, o kamane ciren. Malle koyita, Malle koyita, tafsirin tuwana, o susu wa kentu, kenna gora sanko, nanti Cheikh Malle nda tafsir. O tafsirin tu burunga, o suni gangan nen xatu de Cheikh, Alla ga nan barajo dangane. A do Cheikh Malle, Malle koyita, hadisin tuwana, ayna tugan. Fasihu lisanin, duma xayanxante, duma xayanxante, xarallen masuda. O xaramoxon ŋa taxuno karanga, ken ŋa ni Cheikh Mamadi Touré. O xaran cugana ŋa, Alla ga na xa xaran yire Cheikh Mamadi Touré, Mamadi Touré. Aynan tugoda, o kamane cire, a xannen liŋenni, o sugana xore, ayna tangoda, tunka siren. Fasihu lisanin, duma xayanxante, fasihu lisanin, ayna tuga, ke sunu bahru mutaqariban de Cheikh. فعول، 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 فعول. O bane maxa bera ŋutu, o na xen fere. Kana bi maxa hara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haraba. Allah ko de, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Allah ga no kaf ke jama. Amin, amin, amin. A ti sere su ga ti la ilaha illallah, an giri bakkali ay ba. Ke giri ɲoro ay ba. An giri duna minya ba. Ke giri xa ga ti la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Xa ga kafi kenya kamai, i ke Allah wa xarunne aljanna. Aljanna kebe. Xa ga dunene no abada, Allah ga nta ken kuma. Amin, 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 amin. Kani kebe golle mbe an ga debari, ya Rabbi, Allah ga no dan kan. Amin, amin, amin. Allah ga no dan kan. Amin, amin. Allah ga no dan kan. Amin, amin. Fofo kite barakay. O Allah ɲagana, Allah ga no suxana. Amin, amin. Allah ga na komen kanu ana ga ti nan dangani, dangi nan daga ro aljanna. Allah xani ɲana londinde. A xani ɲana londinde. Xa golli surun debarin de ɲana sababu an ga tele aljanna. Attention, ndi golli sere debari a ɲa sababu ndaga aljanna. A do golli surun ɲandi londe aljanna, itiba. Hadise ɲandi. Annabi ɲime ɲa hadise, in payri ni tay, sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadu Rasulullah. A ti sayi ni ndangani, o su fay taxunu yere, duna mu ŋa. Sere sunturo no aljanna yi, an gollu nga londini. Sere su gollu lanta londini aljanna. I ta haran ke ɲimme, a ta hari ke yi. Ganta ta laga ni neman ko fi kamma. A do hinne, kemre ni roni aljanna. Sayi ni kundi famu ken kunga sapara be, on gollu suru ɲana mani. Xa golli suru ɲa ɲana sababu na londi. Annabi ti, i ya ɲana sababu na londi. Na ɲa sababu na londi, a do i ya nda londi. Inte bana. An ga na ta golli suru ɲa nda londi aljanna, a wure na aljanna xobo. An xobo. Allah xobo. Annabi ke ya. An golli suru nta londi ni aljanna, a wure i ya nta londi ni, a wure na Allah xobo no. Xa a lono ti i sababu ɲa. An golli sere ɲa dabari. An golli sere dabari ke, ke ta Allah ga ran kaba kube na ngani toxonu ngani. A na hinna nga na ti ngara ɲamari. An dabari ngara kaba. Donc hinna nga daga ro aljanna. Daga ro aljanna. O de famu. Exemple ɲani Ibrahima di, sere ndo jaxen cigi yere. Jaxe ke xoben 20000. Jaxe ni 20000. Wujunu 10 ya nan jiba. Xalisi nga maxa man tamma. Ha? Est-ce que aw jaxe ke jonko mbaka? Ha? An ti jaxe gumen na ngani wujunu 10 ya ni ke maxa. A ti ke jaxe nga gere 20000. An famu. An xalisi ni kura jexe ke xobono, i ta jonko mbaka. Xa jexe gume kera hinne na nga banna ɲa. A to jinu ku tan kay. An na jexe ŋutu. Est-ce que an xalisi ni kudu xobo wa? Yo xa jexe gume ke xa mexi kiti men katu. Wujunu 10 wa an xa maxa. Ma xa men diga ke fama. Yo wujunu ku 10 xa ga nta xa an xa maxa. Amma ni jexe ke kita na. O do Alla fay ke ɲa. An ke nan gol ku suru ko a debari xiranta aljanna xobo. Xa gidan ka baki dangana to no dangana kiɲe dala ko si hinna. Alla ga na hinno. Alla ga na hinno. Alla ga na hinno. Alla ga no ro aljanna. Alla ga no takkenya aljanna. Alla ga na hamini do haju inshallah. Alla ga na windo sahana wala nani. Alla ga na kise do tange. Alla ga na jamu do khairi. Alla ga na sukuri. Ti Alla tun ka hunda do ta hunda kala ka huma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akara mo mo fe. Ayo, fadal. Cheikh ngara ke golle ke de bari. Mayi no gudun kula kuna ma kata awalan. Tuwanu nduru. Wana ngi tuwanu guduru nga. Kato ko xarallo. Parce que xa ku ni tuwana duru ɲa. Ke haga giri kanga na lime tuwana ziyara. Donc tuwana ku duru, i nan xamanta na mani alaqa ro me naxa. Komi xa kun duru, ke alaqa be ga xa kun me naxa sasa kun. Yo an na may nuxun kunda ko kinni, awwal tuwana. Barakallahu fik. An ga tirinde be tirindi sasa. Nga muna nan jonga kebe yi. Soninko ɲa ni kono digan xanne ma. I tangana ni hasida ko murnu, an na muru dingiro fili. Hasida ko an ga na ɲa murnu, an na muru dingiro fili. Ma dingiro si. Dingira fana. An na daga hasida ko muru, tuwanon ka. Tuwanon ka. Hasida ko muru. Dingira fillandi, na burgumun ka. Matuma ni fa. Mbire nda mbire ngi mel ni me kundo, me karamu kundo, commerçant ko. Ke yo kebe ga maxa ya nan ka maxa. Ngana kile ni ko tangana ni ɲaga ɲaga ni ka. Ma ga fe. Hasida ko wala la. Bani sintu mulla ka palle ma ko be na ɲinga maxa. Tuwanu kan kundu. Mamari Ture to gonna ko ni malle uta ko malle kamma. Antri nga. Matuma ni fa. Yo xa, alhamdulillah rabbil alamin. Gella ga ɲi nan xaso. Ndi si masasa, ay bakke fonne, fonne, fonne. Bawo, manne ndi ken dabari. Manne ndi dabari, an ga fo ga dabari. Anta fo ga dabari. Masha Allah, barakallahu fik. Sasa, tuwano. Sasa tuwano. Aro tuwano, tuwano be hasida ko ngi sondo mun noxo. Illa tume. Sere ŋa golle kebe deberini. An pa andu karni xafuɲa, an deberi xalasi kam. Mamari geri ke golle kebe deberi sasa. Xalasi ɲana sondome. Ma jugu njabari. A ga taxunu annabi karan no kun. Annabi taara ni ma jugu ngam lati Allah. Ke bane ma jugu ndeni aljanna. Annabi garan kanuta, Allah kanan kanna. Makam. Annabi ti ma jugu dangani ngam lati Allah. Xa a baga xempe ke ngati ma jugu dangani ikhlis amalika kafaka he. Ikhlis amalaka lillahi kafaka qalila. An sonda men xalisindi Allah da, nan golno xalisindi Allah da, ngana buccunu dabari, wa mbaka na non aljanna. Sere su sonda men xalisindi tengani. Tuwana ɲagana, an ŋa me tuwana mulla. Est-ce que hasidi mu sonda xalisindi tengani? Sa salla fagre fi kenya bakke. Wosu be gi maxay, al mahabba. Al mahabba. Ona me xalu, ona ɲa bani. Al ittihad. Al mahabba, lugha al arabi, ken na me xanuwa. Al ittihad, lugha al arabi, ken ona ɲa bani. Ken français ni ga tini, la l'union qui fait la force. Al ittihadu, arabu ta quwwa. Mazmal fa. Lamari be ga kato, imamadi. Siri su, ken ɲa sara ndambe su, tuwana ngeni, a gena ɲa mo ndambe su. An ken na ma fate. Matuma ni fa. Tuwana so an na xaru Allah yi, bangal golle ke bere bere kundu sasa. Xisa gile wi maxa, xisa gile. Ka xisa ke, ngana tin na ko. Anta gilo no moxo siri siri. Hasidi. Hasidi. Allah to min sharri hasidin idha hasad. Ndama tafsir kan ndama kani tammi. Ndama tafsir kina. Est-ce que nke ti wa, an nan tangay muri nanti Ibrahima li di malle hasida ko, ntan nan tangay muri kenya ba. Ken moy. Xa Allah nto ken mo. Ani doya, an nan tangay muri hasida ko kunna ma ani ne sonna me. An nan tangay muri Allah. An na ti Allah, hasida ko kunna ma ani sonna me. Matuma ni fa. Hasida ko ngari ke sonna me nga kati, an nan ke manga, Mamadi Touré. Mamadi nta to, an fofo torono Mamadi, harba. Harba nan torono. An ɲa fay kalla, an ke hasidi. Ani pa mo. Parce que an ni Mamadi Touré hasida ko. Daro alo me cindangan. An ti ala me cindangan ko se. Kumbe na ga dangini, alo mo ko dangi. Fo ka fama ka mam ka fama. An ti ala moto nga mbini, ku mene farda gari ni aro kat kat li sigi. A baga no ko nga di kene ni ɲonko yo. An pa ɲana xaɲa kan ke yigo ɲa. Xaɲa kan ke yigo wani. An ka dun kara ko. Dorome ɲan daga mama. Dorome nga daga digay nan digay. An go dorome nan putuno. Ran karna. A kuna ti jigine. A kuna ti lalle. Say mulle ke gawre. A daga dorome ke sukunda kamma. Kuro mana mulo. Jaga ɲan to mono. A ga ti frappe nga ke manga dorome. A yili dorome ɲon kono kuna daga tege en katu. Almande bari. Ari kompe no gadira kulle mutu nari konke ngana, konke ngana pandi mutu. A ba kuti misile nga ta xani ɲino. I ti minne a ta xaburo. Kana ɲi gadi xaburo jaba xani bu. Ti kala bew. Hasidin ka fakiya. An ke ni Mamadu xonno, an ɲa hasida ko na mexen ti ɲana ma. Allah hasida ko moto ŋa ma. Lenki a do kat kat lisi. An tan, an ɲa ne nan kunten. An na ga xaburo. An kala. An kala. Matman fa. Wallahi. Hasidi ɲani. Premier ministre. Mamadi yani président. Nke ni xaran ɲani. Premier ministre ni ta xon Mamadi kara. Mamadou Kisma Sow. Kota su xaranŋa na kenda la tin Mamadi dangani président. Golli siren debari, golli siren ɲangana nda, an na tubati golli siren. Xa sere be gana hasida ko, maxa safa da Allah ni tubati hasida ko. Kedi game terinka. Game ka terinka. To wala ken kiya ko président da, kota su a wajunde ni kedi gambane. Duru xoto de président, golli siren ɲangana, an na tubati golli siren. Xa hasidi, an na wala Allah ni tubati hasida ko. Jaga jaga premier ministre ke be ga ta ko président ke karana, an ti tuwana ke mulla. Al hasida ma ko dangini hakke. Axa premier ministre ke wutu nanti président ke ante laxa timinte mulla, ngana sifane kate Allah ke timen gari anti mulla. Kota yogo premier ministre ke ga mulla nan ke manga tuwana ke nan kara. Kota yogo ari tuwana ke xiri kanga na maron coro aro ɲaxe na layi ngebende. An na layi ni ga timen abata atimen bakalla xena. An nan ke ma modin xa ŋa tu, modin xa, bismillah, bismillah. An gari mo nanti shukran, shukran. Nani a sufati i xa shukran. Shukran mo. Modin di ke maro ay gana yiga. Lakken ko la layi time. I ga dum tay sali jere ga i tin daga tun kan ko no ko, daga tun kan ko no ko, jaman ko. Mana tun kan ko. Ita ko tonga. Ke di torollo, an na ke premier ministre, a di torollo, an na ke manga, tunga ni won toro bati, an ke ko. Ke be da xarana katta na, da na jin kota, ara ke timi kay. Ati ke be da mun timam kara, e ya ta arle kan na se katta. A falle mori ga mulla na, tunga ni ko ngaju, a tare na tunga ni ko. Duru ko to de, golli sere. Golli sere ɲangana na to bati golli sere, na ka hasidin kan na to ko. A kusi lay ke timi mubara. Nka ɲugo mo fofo, a ma ti yu karni, a ma ti yu katta. A di lettre ɲa safa na ro enveloppe no ko na be. Na kini mori ke. Nan tando ke lettre ndaga mersaye kumbene. Ministre ngono. An ga na kiɲa na lettre ke ra kitte. Anda fam. Anda lettre ke bo anda ke be ɲa no ko nga, ke nga no ko. Lettre ngunu ntenga modi maxe. An ga premier ministre ke ken tono lettre nga kini. A ko ti lettre xibaare mo. Premier ministre nga mo modi nga falla ke. A ti tunka ni ko ni magi lettre nga na tanna den mersa ya ti yo. Ayi, a ti maxa daga. An ti modi ɲaana nga maxa tampi. A wa daga nan ta di milliard ɲa kine quoi. An de famu le. An de famu. A ti modi maxa tampi, am kiɲan ke nangani tampi. Sasa ke, o kuni an ga ke ministre ya mobile ni mo wara avion ni mewu. Lettre kiɲan nan tuma, nan daga den xumben. A ta ayan to wadin ayi, a ta kana kiriya. Na diga min ko la lettre ko premier ministre. Ille ga kere. Kembe ala sigi ke ministre kamma, aw ta ko ni jaman na kane. Jaga safante ni lettre ke no ko ngaya. Sere be gana. A ma ti Ibrahima Li, a ma ti Uzu, a ma ti Alhaji Li, a ma ti Abdoulaye Jara, non. Sere be gana lettre ke ran kitte ngata, taqtuluhu. An na kaman kay. Masha Allah. Ille ga kere ne premier ministre ndo lettre lisi ministre kamma. Ko wori ni fene ne ministre nga daga lettre lo ministre kitte. A ta. A ga taxu ministre ni lettre mbo. A di ware nan di sere be gana ke lettre la a kitte nga an na kaman kursi. An na yimme lo suma le noxo. An na gijen ke fe, an na xay kat. Xaw gijen. Gana, xaw ngana. Wallahi. Voilà. Ministre ke ga taxun, ke be ro lettre nge. Premier ministre ke da, a da ngani, an xaraŋunte ɲani, ke xa xaraŋunte ɲani. Fo be ga lettre ke noxo nga ɲimme na xara. A gere xara gere wori, a ti, a ma kini ke yi de. A ri kini modi ɲa yi, ko ni ke, a ti ke cafante tere wo. Ke be sahante. Ke ɲan hasidaxu, Ay ne kata ɲime. Allah ga ti min sharri hasidin idha hasada. A wure ni ya. An nan tangay muri hasida ko nga birebe. An ga na ni Ibrahima li hasida ko. An pay bone ɲa no ko nga kembe. Ibrahima yo kan kani saxan kamma, ya kan ken pay saxan kamma, Allah ta kan. A nuro ke mu ma ɲaana pansene da bateya. Yala ga ɲaana kun, yala ga ɲaana kun tampiye ŋa. A ɲan tampiye, wallahi alazim. Masha Allah. Donc, keni bone ɲa kiɲana tuwana. Bon, xoro xore, an bone ɲa kiɲana tuwana. Sasa, ɲamari yebe ka kata xayi, xara lemmo, xana me xanu, Allah kitabe ke, Allah kitabe ke xana me, Al-Qur'an al-Karim. Xara moxon, xana me xanu, Allah kitabe. Amma wari sasa, o conférence lanti ɲaana sasa sere bane fillo. Mahabba ngari sasa. Conférence bane nda ɲaana. Haruna Gabu gantono ŋani, Abu Roqiya wono ŋani, a gantono ŋani, Mahamadou Kisma So wono ŋani, a gantono ŋani, Mamadi Touré wono. Manne li keta, xariye bete ba. Allah xay mo do ɲamerti. Allah do ɲamerti ke. Wona Allah ɲaga, Allah ganna ɲoga me xanu. Amin, amin, amin. Allah ganna ɲoga me xanu. Amin, amin, amin. Allah ganna ɲoga me xanu. Amin, amin. O gana me xanu, Allah ganna ko fo aljanna. Allah ganna ko fo aljanna. Koyta, koyta. Cheikh, barakallah. Duro ko to hasa baka fete Cheikh nga. Ay, parno kan. Wala, Allah diga musiki kapa diga mu kuitan. Ko mangari maye, Allah ko mo ngantari kana, inshallah. Allah ganna mun nafa diga mu. Manna, ko Cheikh nga, hanga ta'liq ni dabar ni Cheikh ndi gam bukam, ma ta'liq ni dabar. Soronga yere, masha Allah. Imane Cheikh Mamadou Touré wala. Ina mu ko ojono ko ni. Yo keni dangani fursa xore xore ni. O gatini occasion ni. Bon, i ga ra n kita kundu, keme xote ɲi. Na Cheikh Mamadou no kita kundu, keme kitande kundu. Seren cuma kita, xa kuna Allah tige, me man ko xore ŋa xa ga ra kitande. Donc, inta munda nan bugu kundu, an ga ma fonne ko. Inshallah. Taaliq ke, o ra ke martabanto maxa, o kura ga taaliq ɲaana ku digamun kamma. Mais inna mata, sere digame, Soninko nti digame, ntiren peti laxabane du quoi. O xaranmoxo wani, dorontaxo ko anta wa sombeni ni kattey. Jikkunu ku o di kitiye quoi. Surtout nanti sere yani tuwana ɲani, tuwana ɲani. Dumaxa yanqantana ɲa. Ndi sere xani, sere nda xibaren koni nke danga katinga Cheikh Malle ŋa la nanti Cheikh Malle ke har lemina mutimme lawayi lana. Ken ni faren tege ɲa, ni jimen tege ɲa ken ɲa. No waxu. Kebre nke personnellement ɲon kiɲani tuwana mulla. Ken peti lenki, ken dalla quoi dalla. Haxa keti noxo be kundu sasa, tuwano ndo me naxa. O na me xana giri conseil be kini, i na me xanu, o kunti du kontene tuwano, o kuni xaralle moɲa. Mais tuwano nan xawa i na me xanu, a da ga sefe hasida xo be kamma kundu. Wallahi, a xo mi n xaramoxo di nke me digame go kuji, a do jikku yogo ginga, a geri ken jikku tallan xotondi maxa. Nke abada bada n digamundi ŋa kono, ŋa tini seren toxi me. Nke digamundi abada ŋa ken kono. Nti nke bane personnellement, gelli gelli ŋa lemina xo ɲande. Soronga tini ya kusu deberini ti nke ti halle, nti kanna ke. Soronga digame su koni nke kamma. Jikku su i ga tina jikku ɲani ke, kena jikku ɲani. Gare ɲa geni. Wallahi nti jodi. Wallahi. Xa nke jodi ndengi ɲimme kenda de. Nke a taxuna xa noxondi kundu, ŋa na soxo waxatu ngi lewro ni ga taxu. Parce que nga kanna ɲimme da, parce que legere kammo. Ke jote ɲani ke de. Parce que seren toxi me. An ga kebe fondini soronga. An ga kebe koyini soronga, fisire. A ga na ɲi fobure ɲa ga noxondi su, ken fobure an toxo ke. Cheikh Malle haxa da ke digame be ke xisa be ko kundu sasa, hasidin xisa. Haxa legeri katindan ke nti me ay quoi. Parce que hasidi ke ŋanni ke haxa gana me. Amma to har mal me ga tini innamal a'malu binniyat. Ha? Har mal me nga fofo ŋanni ni kati serenga. Xeeri ɲa geni su. En général, Allah na xeeri ke xenu nan kama. Xa gella an ga bone ɲaana tanan cerenda. An ga bone ɲaana tanan kapalle manda. An ke nga mullan kapalle manna ɲole abada. Abada ken bone legerini katan xayi. Parce que an ni ngeri golli ken ni ŋanni bure ɲa ko. I ga tini sere ŋanni junni yatayni nde ma xisay ko kono. Junni yatayni. Soro yo gwani ŋanni bure ɲane. Ŋanni pillane, pardon. Yaxaran xase yogo Allah di leɲugu bane a di ke ɲa kini. Xana yan po maxa de, ta kena maxa gindo tante. Allah di leɲugu bane a kini yaxaran xase ke. Allah ge leɲugu bane ke kini yaxaran xase ke. A bane do Allah na maxa yaxaran xase ke na bure ŋa maxa. Kan ŋa maxa. Yaxaran xase ke wa ko taso a ɲi wosini le ɲugo ke da ŋa nan tara ŋa. Allah nta do an do sere ko fu ŋanniw hilli gay. Allah nta an do ŋanniw hilli kamanko kille. Mais leɲugo ke ma digame ke daga sahaba yi quoi. A wa toxo, a wa rono mbaga kati saxe ke tanni ko i bane ani i pavillon. Saxe ke fati. Saxe nga fati, a ti ka ke taxen taxa ke mi ke keta. A di ka ke bogu na gaga baka du maxa. Na ɲogome ŋutu. Na yo kubenu ga maxa na kullo ɲogome ke kamma. Arabun jikko go ɲiya, i ga na i terene ɲi ga kafa, ya kafa mulla siri. Wallahi. I ga du sikirne, sikirne ta. A satu kafa bane a maxa. Xalsi jura nga maxa. A ti ya gilli inda ga taxu debe ko. A terene ke noxondi ta, a ri wore soro yilli. A ri wore sere ko. A ni diga ɲa di. Mais a kamanta ke xosonte ɲa. A ni taxunu killen xane. A ti man nangen kita yere kundu. A ti ke a to jama ɲano giriya nan to daga na debi terende go ay. Mais killi maxa saxanu ɲaxa gomo yere kundu. I ga xenoyi, i di ke ta ɲa xoso. I do kutuku nguncu keri, mais i ke bana nkisi xa i ga tanga xose. A ti a ga ɲa kundu keta, lisetu i ke ɲogo, lisetu ɲogo mekei, i ke na tere da mbatenga quoi. Ba oran kenta ke, a ti non, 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 sigi yinan kurumu da mbate, a ti non, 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 anta wotunte kundu, lisetu ɲogo men kam. A ti me xa i ke ni ŋa ni hilli ani ke de. Lemene ke ma digame ke me calculer. A ti nti ŋa niw filli ani ɲa. A soyi, a ti ŋa niw filli ga ŋa kammo. A soyi. Wala de, i gunne ke na saxe ke digamun teringa, mais xa maxa terinke. A di wo ke wota tawni ɲogomen kamma i daga. I jinu ɲeme. I ri gede yogoyi, kille ke noxonŋa. Gede ke gilli, gilli, gille ɲa. Kacente. Mais, yanxare ga nunŋa. A ti yigo ke da ŋa sasa, gayen to maxa yero ga jiba ni gede ga no. Mais sasa sigi, yanxa ɲogome ke i ke na hera ɲa, i ke ha yanxana, inda jillo foye noxo nan ke na fu. A ti no, sigi ke ya ɲanxa, a tan tan ko sonta ɲanxana kam. Kebire, ɲogongume ke yanxa gede ke noxoni. Ɲogongume ɲanxa gede noxoni noxo be ta. A da jillo foye noxonda a da a segendi. A ke ŋe segendi noxo be tanni. Karama kacci a do wara kati yogo. Gede noxoni. A daga. Ni go ga gede kebe, a ga noxo kebe, a ra ntaxa baka. A ra ntaxa baka gede ke noxoni. Ni go toxo gede ke noxoni kundu. Ke bira ti ke tan na ŋa ŋa num pilli kama ɲane ŋa, an ŋa matu sasa, i ke honti ta ke mene. I dan nene ya, i ɲa mulla i na an ɲogo ko a kitan maxa. A dan na buren da ɲogo. Bo i daga nte ɲa hayde. I ko ke ta lanti ke de berni ya kunda, a ti xa ga ke ɲa ɲana. Yala xirseme ɲa maxa ga nguto ni ti ke digame kota su. A ti wallahi ma ɲi de, i ko to ni ti ke. Yo, ke bira do ɲogomen da. A ke na ɲogomen da, a di ɲogo toxo gede noxonda kira nan nella nan ŋuyi. Wuro nga ro noxu be kundu, a di ɲi taralle mo jinnanu ko. An ŋutu i xa gilli wuro ɲa. Wallahi. A do i ni dingiranu benu, jinxannu. A do o xara moxo hataxunu, jinxannu noxu mexento. Wallahi. Joxu. Jinnan taxuraxunu koy. I gobolli gede ke xanne. I da me, a ni, ni go ga mulla nan daga debe be, a ni telle Madinatul Uyun. Wara laxu ndebe yogo ni kane, debe yogo na, debe ke toxo ɲa ni Madinatul Uyun. A ɲa mulla nan daga ken debe. I jinnanu ku ga masala ŋa no, i ti Madinatul Uyun, a ke tunga ɲugo be ga no ŋa kunda dan kere ɲaxare. Ke wotiye be ga i kundu, ko ni haramala mun kuntu foto ata. Ke ga he Suratul Fatiha. An na ya xaranŋa ta mangan kiɲe wala dalina. An na wala dalina ko tanu tammi. Ta kobundi, an na ya xara ke me masatay. A ti lemine keri ni normal ŋa ni ramullonda na ɲa salam. A ti xa haramala mun kunti hoto. Ni go ke ŋa noxo, gede noxo na ar ke gundo. A ta ŋa na dangi Madinatul Uyuni, debe be hay kane, ji ɲaxe go ɲi xa maxa no ŋa kundu, ji ɲaxe ke ɲi jamanu ɲa furunini, me xa ji ɲaxe ke sigi lenki. Me xa haramala mun ti fotu Ayatul Kursi. An na xara, a do amana rasulu bima unzila ilayhi. An na ku xara, tanu sikki, ta sikkandi, an na ji kero ji noxon, an na daga jogu wara laxe ke noxon. Ji ke wa wurunu ma duna ga an taxa si. Tunga ɲugo ɲani ken debe noxon ŋa. Tunga ɲugo ke xa di koyiya, wara laxe ke ga na ri sine su. Surtout a sababu ŋa na kita sere be, mi ga da kaman xaɲa tunga ɲugo. Ni gori ku mugu. A gari ku mugu noxo be ɲa korana ŋa ken toxo geden noxo ni kundu, jinnanu ku daga. Gunga daga noxo be wuro illen kere. Illen ga kere, deben dun konu li tiri ɲongo gede ke. I geri ɲongo gede ŋa noxo be di gaye ɲankan. Geri gaye ɲankan noxo be ta, ɲugo meli gaye ndo kati. Ga mele noxo be ɲa konanda ŋa, i di futu segina xoto. I di xaro ɲa, ke xoto de, xoronta korosi jimi, i di ŋeri harmare me ɲan kun noxo be, i wuru. I ga wure noxo ndi, i ko no, xoro ma wuru sere ɲani. Allahu akbar. Qur'ana tindi, ke bira ti ti, xa maxa i wara de sere ɲaniya, i kapalle ma ɲa ga di jamba ga di wara de. I di me xiri na linna ɲigo segen. I ga segen ni noxo be, a ti ha mulli daga Madinatul Uyun. I to nda, i da daga. I da kiɲa halle ge debe ŋa. A geri lemene ke yi, tunga a yanqa, dibi gumen kan noxon da lemene ke ŋa di. A ga alhala be di. A ti ke ya ga tun maxa yere kundu. E ti ke masa jinna ŋa te ɲana dalla. Sere a kor jarne, a ti i ke gana jara. I ta ŋa na jara, an ga fofo mulla debe ke noxon do na kinanga. O na sage, o na ɲa debe ke manke, a ti no i ke ma hata ke debe manka. Mais xa yi ni solution wala safula. E jinan kudi koy nanti, wala sere be gana lemene ke yere xadi. Lemene ke wa ɲana, a wa ɲana kamandanga i mara wute, koy Nabillahi Yusuf geda, tunga ɲiga wo be kita, Zeliya ya, wala, mager ke me kita. Ke bira ti, i ke sertin na, i gana jara so, a gana lemene ke kiniya. Haben ti ken ke, ken ne ɲa. Ni ari debe ŋa ke da di Suratul Fatiha xara tanu ku kobi. Wala dalina ga kiɲe ke ŋa da masa imme ŋa. Yaxaren ciginte kundu, a gedi du hay kundu, a wurunte lo kompe no. Daga na ɲankini ramudo. Allahu akbar. Ni goti sasa xadi yaqen kini. Haben ti sasa idi ku jine men xalle kini. Nan cagen na irame, nan tiri ujine complet kine. Nan cagen na lemine ke, xalisin pakke be ga bakka na ken kine. Ke bire na setundi, setu fo ŋa nan daga cun cage, ca tele de bigilandi be, wara lakke ŋa debe be, wa tele kat non ka, inda ke mission timma. Tunga ɲugo ŋa debe be. A daga tunga ɲugo debe ŋa, ari tunga ɲugo ŋa, a yanqey, a ga yanqey, i di a do yaqen bismillah ni doro. A ti ya mulla sasa kundu, ke wara lakke be ga ga ma yere kundu, i ke ra wa wurunde. Tunga ɲugo ndi ti yan ni men masala ŋen kono. An ti tonŋun kono, an na ma, i gumbe ti, yere ti sanga dingira i ko. Ke wara lakke jintigi le bi kunda sinetu. A ti ti ya wa girindini. A ti i ta ŋa na girindi. Sa ŋa na girindi kan ma ɲana. Ti ŋa na kita, ŋa na kita na wurundi su. O na ɲana ke jamane tunka ɲugo ɲa. I ke hay ke bakka, an na place ke. A ti, المسلمون على شروطهم, a ti yo. Ɲugo daga taxu, a da Ayatul Kursi ya da xara. Na li na tanu si, na li Amana Rasul jokkey. Na ro jille, juti foyo go noxo ŋa kundu. A da guji do wara lakke noxo ŋa, wara lakke ŋa. A do wure njoppa. Deben cu di kini me. Jamanen cu di kini me. I ri na tunga ɲugun kune ŋutu na ra yi men. Sino ŋa kiɲene fillo ma siko. Ɲigo be ga di ke go ɲogo me ke wuta daga daga. A ri yanqa tunka ɲigo. A ri ko ɲi tunka ɲiga xo ken kota. A gedi kebe wara gede ke noxonde. A ri ke ɲa ɲi tunka ɲiga xo. A yi lante, a ri yanqa ken debe. A ga yanqa debe ke noxo ŋa yanqe ya de. I di me kuɲi. Wuro noxon na doro, na doro, doronde soxen ba. Illen kere. A ke mungu do yigo moxo ŋa. Ɲigo ke ngedi ŋerta, ɲigo ta, tanti noxo كأني أعرفك. An ti noxo i ga ntu. A ti yala sine yogo ma dangi, yanke nga dangi, do sere yogo do ɲogome nga waran kan mantan xosonde. A ti wi kile ŋodi. Mais xa yigo ke tayire gedendi a ta tayire de. A ta yimme ɲere, a ta yimme ɲere. I ke di hera suɲa na dema moxon tunu. Ah, masha Allah. A te pourtant a ti yigo ke hayge kunu. Xanŋi tunu ille nga na kere. Ille nga kere ɲa ko na ro yigo nga tawme kam. A ti an kisi ka moxo, an ma kara. A ti ma kara de. Parce que i ke, gede ke be jaxa i ke ga yira noxondi. An ga yere gede ke noxondi ta sababu ɲene. An ga yere tan ɲampa ɲana sere yiri sinte ɲe. An ɲana tunka ɲugo ɲe. Tanpiye su ge ɲa nga duna da su an baka. An kite lini a xo kamme ɲa. Gelli gelli na mbo gede ke noxondi a ro lenki naxa. I ke yiri si, en plus, karsa hulane yanqa ke debe hulane. A ga yiri si ke jamane, a toxo soro xoron ko ina. A wurunde, a ma kira. A ma kira de. A ga giriya kenki, ken cubayi. Ala di de geden jaxi man. A daga duwara geden noxo. A ga duwara geden noxo, noxo ba kire. Wuro lo jinnanu. Jinnanu ngeri pare. I geri noxo be ta. I toronga kusubu kusubu xanne ko di geden noxo. I ti, i ga masala ŋe noxo, astafurlah, i ga masala ŋe noxo di, jinna bane ti, a ti ke mugude nanti, ti debe ke be i ga tina da Madinatul Uyun, ya, lemene ŋa noxo, i ti yaxare ke saha de. Bane hillandi, ke wara lakke be ga gen ke debe hulane, wara lakke ŋa jinga i ta sage wurnu de. Bane wota a ti est-ce que a ga ku kenta yo gani masala ŋe ke yi. Gede ke xanne ŋa, est-ce que sere men gede ke noxon da ga ɲo terinkan? O ronti gede ke berfe ne, ka to billa o masala mun do. Iyo, to. I di jinnanun di gede berfe, i ri wori ɲugo kamma. A ɲa jaxa ɲandi ke gundo kito maxa. I di gede mbule. Ɲugo no ɲa xa ɲa ŋara ŋa xabra. Meni ndi toxondi me, ay, an ga ni bure. Wallahi, wallahi. Ke bire, nke ɲimme bane gedi expérience be kita bire noxon ŋa. Nke bane personnellement, wallahi, n kuna ti Alla ŋa na sere su tirindi n ka palle ma ɲa ge. Soro ŋa ho kono ti nke halle. Sere ɲa ga, ŋa ni bure su ɲaani nke. An ti n toro. Nke ra wan ko na gun tunu sere maxa de. La ga wakilen na miliyoro kina. Wallahi. Parce que nke maxa, parce que an ni jo tampindini, Alla gedi kebe nke dero kina, an ke lanti, a ga kale. Kebe la ko sa sere ŋa gili da. Sere ma la gar ke ɲa ko tata ko. Parce que hasidin tampinde, parce que na toxo sakaw, i ta tumana gana i xenxene ban, hara xar xenxene da. Parce que a ku ɲa ken. Ku bure, ko suma ɲa kitana. Kebe o ga kebe mulla na ko. Seren ke dudo ko to, xoronce berta, xoronce ro. Xoronce ro. Ku tuwano xorona me, o ni xanu. An be seren gando hobe naxa. Soninko nti ti mukunu ɲankuna na me da. Xa de lemmo be de. Sere ke Cheikh Malle gana ti nke ge ti nti ta. A di nubontu. Xaranŋe ke. Ngi ti nti bane ta, geli ngi ta, a'udhu billah, ar tunga nubo be déjà. Pourquoi nga direne? En plus, kuye ke Allah di taxandi illo, illo, illo. Yogo wano, Allah subhanahu wa ta'ala di soro ɲa ɲa, i ga n terinkana. Mais to ana hitanga. Ko yo kumene. Allah ni soro ku xanunde o yitanni, xanu ye go anta Allah gedi kinoy. Mais xa tuwaxu ye de. Wallahi gana tuwaxu gana ke Mamour Kismaso. Meti malle de. Mais ke Mamour Kismaso nta xuna wura gin xaranŋundini. Min ga nta. Xa Allah subhanahu wa ta'ala taxandi ni moxo go ani Allah maxa, a ro soron di bana taxandi ni moxo. Allah subhanahu wa ta'ala di foyo go wori, a di kello laxe go a noxondi, ti soron na ken terinka. Mais ken kaman xa maxa koy nanti a ɲampunga ŋa to. Ke bana ni xorna me do, en plus Allah ge taxe be taxandi komenda. Serantege. الرضا بما قسم الله لك. Ani gelli gelli limanan ka xumpo sereɲe. Allah ge kebe taxana nta nan dunya tay. Kebire, ke ano wasi kere, o nti mulo wa, xana mpo maxa. Allah ga na xeer ɲa woda xara me sallam. Baramo. Seri ɲogo Espagne, a di yere min kini ŋa, tinna kina, a kini ana xaramun. A woto, wonte ko mala. Gambe ɲa na ga Espagne. Iyo, iyo. A di yere ɲogo kini ŋa, tinna kini Mahamudu. Ana xaramun, masha Allah. Ke, Allah ga message ne wara kati. Allahu akbar. Aywa, Allah ga no de, masha Allah. Allah ga no, Ablaye. Aywa, sasa ga Allah, bismillah. Ti Allah manu be gamma. Daji, ils sont venus pour visiter seulement. Bon. Mama, Amadou Tare, tamna bane ko. Mamadi ba? Mbayi, mbayi, tamna bane ko. Mais, an xaran juge, mais Mamour Kismaso gana sugu no be ngen sugu, parce que anen xanne gero, anen xanne gero. Tu peux les remercier, même en français. Tu peux les remercier. Bon, déjà, bah, merci, merci d'avoir fait le déplacement. C'est vraiment un honneur pour nous de vous recevoir. Merci beaucoup pour tous vos discours et vos rappels. Ah, mashallah, oui. Voilà. On dit faites le rappel aux gens parce que le rappel fait du bien. Wallah, wallah, wallah. Je pense que ça nous a tous fait du bien. Inshallah, inshallah. Barakallah fik, inshallah. Li. Aro baraje, inshallah. Shukran lak. Awa, xano are, xaro baraje. Xaranjuge ke xar do xoto, xaro xa ya mo xale. Geli 2 heures. An kutunu ama. An kutunu an na ɲa, an na a ken bane. Bari mbayi an tanna onne ko. Wala ke ɲa kutu. Aywa, ba, aywa. Aywa. Aywa, ba. Aywa. Bon, o na fonne su go xaranŋa, xaranjuge be, o ga sefene, ke, o ga sefe, o ga sefe WhatsApp. Yo, o na fonne su WhatsApp. Yo, yo. O ti, parce que duna, o Alla do gemundi waxati yogo ay sasa kundu, ke WhatsApp be ga bogu, lobo ɲani laxu filli ga yi. An ŋa tu, an ga na utiliser xeerin killen kamma, xeerin bana kinni, comme xeeri, o ku ɲa sababu a do ku xaramoxonu koyoyi. Bo di ma de mun be ŋa labala. Mais xa, fo ko xa ni xadi, ar bonen xa futu. Ba wori kamitinun xa bange. Makamo. I xa bange ɲa konana, i ga kamma, na soro hakla loxon kamma ni tu, i futu katime. Yo wala, o da xarancugi bucinne go de berken kamma. Nanti mu kero i sasa. A do kenundi. Yo, mu kero i sasa, ke mu ke ge do kenundi. Muken, muken, parce que muke, WhatsApp ni muke ɲa yo. Parce que an ga na jate la, an ga na 2005 nu, an ga na ti WhatsApp, o nta tu me, ho be geni. Yo ga, muke ɲa na gere o yi, yo ke biro na butine su ga no, no ra nda su ko no, parce que gili gili. Ra na ma 11 minutes ya yi, yo ko butine ko na no, nda, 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 nda. Mukero yi sasa a dinke kenundi. Mukero yi sasa a dinke joti. A dinke kenundi, a dinke joti. Xoro xa nta gilli, o na du korosi ke fi noxon ŋa. Katagarini. Koni kanu kukunju suwa hammin noxon ŋa. Tawuncuwa hammin noxon ŋa. O ku ɲaage Allahu tunkan banŋe. Alla ga no kisi. A no tanga dome. An ga na ro kani kusu noxon ŋa. Mangana ro taxu kusu noxon ŋa. Hammin ŋa bane su gomme noxon ŋa. O ku ɲaage Allahu tunkan banŋe. Alla ga no kisi, a no tanga dome. Koni WhatsApp yalli o taxu noxon ŋa. WhatsApp yalli o debu noxon ŋa. O ku ɲaage Allahu tunkan banŋe. Alla ga no kisi, a no tanga dome. Xanti yan bane moxo. بارك الله فيك. الله يبارك فيك يا شيخ. بارك الله فيك. Wa sabu ke. Amin.